Siemka, ja jestem Adacho, znany również jako Adacki i witam Was w kolejnym odcinku Koku. Nie pomyliliście kanałów. Tak się składa, że te rekwizyty to nie jest coś, co zakupiłem w jakimś szale zakupowym w związku z tym, że Naruto zaczęło mi się podobać. Zaczęło mi się podobać, ale to jest coś, czego Marcia używała lata temu do robienia cosplayu Itachi Uchichy, więc Itachiego. Więc jak powiedziała mi, że znalazła takie rzeczy w szafie, to pomyślałem sobie, pożyczam. Teraz tego nie rozepnę. Witam Was w kolejnym odcinku komentarzy, od których łysieję. Zaraz oczywiście przejdę do komentarzy, ale oprócz tego mam kilka rzeczy do powiedzenia, które chciałbym, żeby wybrzmiały na samym początku. Generalnie, jeśli chodzi o Naruto, to oglądam dalej. Jest już na moim kanale film, który jest wrzucony na póki co status dla wspierających. Jest to omówienie drugiego arku, czyli egzaminu na Chunina. W skrócie mówiąc, dobrze mi się ogląda. Będę oglądał dalej. Myślę, że to powinno Was najbardziej obchodzić. A jeśli się zastanawiacie, co z tym kikiem, co z oglądaniem rzeczy na kiku, ostatnio Wam mówiłem, jak wygląda sprawa ogólnie z oglądaniem czegokolwiek na kiku. No nie wchodzi to za bardzo w grę, ale na kiku dostałem partnera z dupy za darmo, totalnie. Napisali mi maila i na początku myślałem, że to scam, ale się okazało, że to nie jest scam, także mam teraz partnera na kiku. Co to zmienia? Generalnie mój nick zmienia, więc jeśli będziecie kiedykolwiek mnie szukać i następnym razem gdzieś tam będę streamował, to już nie jest to Adachowy, tylko Adacho. Mówiłem to już na niektórych filmach, ale wiem, że nie wszystko zawsze do wszystkich trafia. Zawsze, nawet jak miesiąc o czymś trąbię, to potem się okazuje, że ktoś o tym nie wie. Nawet z Dragon Ballowymi ogłoszeniami jest tak, więc powtarzam to po raz kolejny. Drugą rzeczą jest to, i to jest rzecz, na którą już teraz Was zapraszam, mimo tego, że to nie jest na moim kanale, ani nie jest na moim kiku, ani nie jest u mnie. W czwartek, planowo w czwartek, Maciek mówił, że to będzie w czwartek. Przed chwilą, dosłownie, nie wiem, godzinę, 2 godziny temu nagrywałem z Maćkiem z kanału Over 9000 podcast o wdzięcznej nazwie. Nie zdradzę Wam jej jeszcze, ale taką nazwę sobie wymyślił. W czwartek na kanale Over 9000 zostanie opublikowany podcast. Moja rozmowa z Maćkiem, w zasadzie Maćka ze mną, nasza wspólna rozmowa na temat Dragon Balla, ale jako marki. Nie stricte fabularne rzeczy, tylko marki, sprawy okołomarkowe, gry, anime, filmy, bla bla bla. Generalnie zapraszam, polecam, bo moim zdaniem sporo ciekawych tematów zostało poruszonych z dwóch różnych perspektyw. Maciek jest rocznik 9.2, więc jest starszy, też można było więcej porozmawiać dzięki niemu na temat tego, jak to wyglądało w latach 90. i na początku XXI wieku, jak w Polsce był ten boom Dragon Ballowy. Więc odsyłam, kanał Wam podlinkuję w opisie albo gdzieś tutaj wrzucę odnośnik. Trzecia rzecz. Myślę, że to już jest mała tradycja, że od każdego piątku od godziny 10 do każdego poniedziałku do godziny 12 na stronie eneba.com, do której linki tradycyjnie znajdziecie u mnie w opisie, jest nowy kod zniżkowy. Zawsze jest to 8%, chociaż nie zawsze, ostatnio było 10%, teraz znowu jest to 8%. Kod zniżkowy na maj to weekend. Weekendy na Enebie są przedłużone, jest to 8% zniżki na gry. Karty podarunkowe, subskrypcje, DLC, punkty do gier. Na stronie eneba.com pojawiają się cały czas to nowe rzeczy, nowe produkty. Odsyłam Was, sprawdźcie, czy czegoś Wam nie brakuje, czy czegoś nie chcecie kupić. Nawet jeśli patrzycie na jakąś gierkę i macie na nią oko, rzućcie okiem na stronę eneba.com, być może tam będzie to po prostu taniej. A my przechodzimy do pytań i tak się składa, że dzisiaj jest... Nawet nie wiem, co będzie w tytule tego odcinka. Sporo jest fajnych tematów, ale żaden jakoś tak nie przebił mi się w głowie, żebym już teraz na 100% mógł Wam powiedzieć, co będzie pierwsze. Mimo wszystko wiem, co będzie pierwszym pytaniem. Rimuru, Jiro po zebraniu danych z Saiyan Sagi. Ten chłopak Goku potrafi osiągnąć poziom mocy 24 000? Lepiej zrobię androidy z poziomem mocy 150 milionów, bo inaczej będę w ciemnej dupie. Wiem, jak to brzmi. Jeśli napiszemy to w taki sposób, to nie ma sensu. I spoiler, to nadal nie ma sensu, nigdy nie będzie miało sensu, bo to Dragon Ball, zwłaszcza poziomy mocy w Dragon Ballu nie mają sensu, ale ja tutaj się postawię w roli adwokata diabła. W tym przypadku adwokata doktora Jiro. Okej. Jiro obserwował Goku od młodych lat. Widział, jak mały Goku niszczy armię Czerwonej Wstęgi, nie mając poziomu mocy nawet 1000. Potem obserwował walkę w Saiyan Sadze. Potem obserwował Mecha Freezę, który był już znacznie silniejszy. I wiedział o tym, jak szybko poziomy mocy w uniwersum Dragon Balla rosną. Więc to nie było tak, że on... Słyszeliście to, kurwa? Więc to nie było tak, że on spojrzał na Goku w pewnym momencie historii i powiedział: okej, Goku to jest X, a moje androidy to musi być X plus 1 i wtedy będzie dobrze. Jak tworzył tę swoją broń, to starał się zrobić tak, żeby była ona jak najsilniejsza. Ktoś do mnie dzwoni i jeśli to jest ktoś z Was, to przepraszam, ale nie mogę Kurwa.
Okej, przerwało mi się nagrywanie. Niech będzie. Dziękuję trybowi nie przeszkadzać za to, że działa. Zobacz. Jiro wiedział, że Goku jest w stanie transformować się w Ozaru. No nie? Wiedział. Umówmy się, że wiedział. Jeśli obserwował sagę Saiyan, to widział, jak Vegeta i Gohan transformują się w Ozaru, więc potencjalny poziom mocy Goku musiał mnożyć razy 10. Bo myślał sobie, okej, co jeśli Goku się zmieni w Ozaru? Moje androidy nie dadzą mu rady. Wiedział o Kaiokenie. Wiedział o tym, że Goku jest w stanie używać 4-krotnego Kaiokena. Namek użył 20-krotnego, ale Jiro walki Namek nie widział, bo wiedziałby też o Super Saiyanie. Ale Jiro być może zakładał, że Goku jest w stanie użyć po czasie już większego Kaiokena, więc ja tu włączę kalkulator, jak tu mój kolega mówił w dzieciństwie, kalkulator. To jest dosłownie inna nazwa na żuczka gnojarza, który toczy kulkę z kupy, no nie? Kalkulator. Nieważne. 24 000 mnożę to razy 10 jako Ozaru, bum, mamy 240 000. Mnożę to razy 20 jako 20-krotny Kaioken, bum, mamy 4,8 miliona. I teraz co jeszcze robię? Mnożę to jeszcze razy 10, bo to jest potencjał Goku, który z wiekiem staje się silniejszy. I mamy 48 milionów. I teraz mamy Androida 17, 18 i 16. Mnożę to razy 3, jako 3 Androidy, 144 miliony. I w ten sposób osiągamy jedną z liczbę z drugiej. No i proste od tego właśnie skoku, żeby wam się lepiej spało w nocy. Idziemy dalej. Pomidorowa armata. 2 powiązane ze sobą pytania do Goku. Czy nie byłoby fabularnie lepiej, gdyby Gohan w sadze Moro, gdy Goku został przebity, być może pokażę wam nawet tutaj ten fragment historii, dostał coś w stylu Omenu dla bestii, czarne włosy jak w Ultimate i czerwone oczy. A dopiero w sadze z Cellmaxem odpaliłaby się pełna wersja Beast. I drugie pytanie. Poza tym, czy nie lepiej byłoby, gdyby to nie sam Piccolo był triggerem do włączenia Beasta, tylko Keyblast, który leci w pan, a Piccolo ją w ostatniej chwili ratuje. Trochę by to mogło przypominać jego poświęcenie, gdy ratował Gohana przed atakiem Nappy. Zacznę od końca. Jechanie na nostalgii pod kątem poświęcania Piccolo mieliśmy już w Dragon Ballu Super w tej wersji anime Resurrection of F. Tam też Piccolo poświęcił się za Gohana. W zasadzie nie pamiętam nawet, czy on zmarł, czy nie. Nie pamiętam nawet, czy Piccolo wtedy zmarł, czy nie. Wydaje mi się, że chyba nie zmarł, bo nie pamiętam, żeby go wskrzeszali potem smoczymi kulami, więc tym bardziej to było głupie. Odnośnie tej sagi Moro. Zgodzę się, że reakcja Gohana... reakcja Gohana była satysfakcjonująca. Gohan rzucił się na Moro po tym, jak jego ojciec został przedziurawiony. Nawet Gohan krzyczał tam ojcze i się rzucił od razu na Moro. Tyle, że sytuacja była już o tyle słaba dla naszych bohaterów, że wszyscy byli poobijani i trochę to się różniło od tego, jak to wyglądało w Super Hero. Gohan w Super Hero miał sensu, był praktycznie w 100% mocy, ładował swoją ki i można powiedzieć, że był w pełni mocy. I wtedy się wściekł. I wtedy ta moc w pewnym sensie wyewoluowała. W sadze Moro on dostał strzała w ryj i stracił zęby. No to jest mocny obrazek sugerujący, że wszyscy, nie tylko Gohan, bo tam też Piccolo oberwał i androidy, wszyscy tam już byli naprawdę na wykończeniu. No i fabularnie to się po prostu nie spinałoby, gdyby Gohan nagle coś tam odblokował, a i tak musiałby przegrać tę walkę, no bo wszystko prowadziło do tego, że wchodzi Merus, jest akcja z Merusem, jest Goku Ultra Instinct. No i ten finał, Gohana w nim nie ma, jako aktywnie biorącej udział postaci pierwszoplanowej, więc gdyby było tak, że Gohan w tamtej scenie coś osiąga, nawet gdyby to jest jakiś omen dla bestii, nawet gdyby to było niepotwierdzone, że to jest w ogóle nowa transformacja, ale byłaby tylko i wyłącznie sugestia, że jakaś część dzikiej mocy w Gohanie się odblokowała, to myślę, że na tamtym etapie historii to byłoby po prostu rozczarowanie, że nic Gohan z tym nie zrobił. Tak jak Vegeta przecież opanował Force Spirit Fission i finalnie to się jakby przydało, ale to nie przydało się aż tak bardzo, jak ja jako fan Vegety bym chciał. Więc gdyby Gohan osiągnął nową formę i też by przegrał, bo zakładam, że musiałby przegrać, bo to nie była jego saga, to byłoby to większe rozczarowanie. Dlatego nie czepiam się tamtej historii, uważam, że było to wytłumaczone w miarę okej. Poza tym, jeśli sobie przypomnicie, jak to wyglądało, Gohan jak pierwszy raz przyleciał na starcie z OG 7-3, to był w tym swoim naukowym kubraczku. Ja wiem, że między jedną walką a drugą minęły 2 miesiące i trochę Gohan z Piccolo trenowali. 2 miesiące w przypadku Gohana to jest sporo, bo przed turniejem mocy w 48 godzin wrócił do formy, ale nadal uważam, że to nie był Gohan powiedzmy w 100% mocy, którego widzieliśmy w Super Hero, nie? Po sensu i power-upujący się. Maniek DBS. Pytanie do Koku. Ostatnio w necie pojawiła się dyskusja odnośnie zbroi Freezera, a mianowicie
że jest to część ciała Freezera. Fenixys zdaje się jako pierwszy podał ten temat w swoim artykule. Co o tym uważasz i czy podoba Ci się sposób wytłumaczenia tej zbroi? Bo jakby nie patrzeć, tłumaczy to, czemu Freeza ma znów zbroję, gdy się odradza. Faktem jest to, że na początku filmu zbroi jej nie ma, ale później, gdy już niszczy planetę Vegeta, to ją posiada. Więc może wraz z wiekiem ona powstaje, bo jego ojciec chyba też taką ma. Wiecie co? Przeczytam Wam mniej więcej to, co napisał Fenixys, to, co przytoczył Fenixys w kontekście wypowiedzi innych postaci, chociażby Tadayoshiego Yamamuro, czy też Akiry Toriyamy samego, i potem Wam powiem, co ja na ten temat sądzę. Fenixys na początku przytacza słowa Yamamuro, który oczywiście też był stricte zaangażowany w film Resurrection of F. Jest postacią odpowiedzialną oczywiście za modele. To, co wygląda jak ochraniacz, który nosi Freeza, w rzeczywistości jest częścią jego ciała i wygląda na to, że to jest jego nagi stan, a raczej jego pierwsza forma. Najwyraźniej wiedział o tym tylko Akira Toriyama. W scenie, w której transformuje się on w swoją ostateczną formę, ta część jest narysowana jako pękająca. Nawet w scenie, w której Freeza jest w maszynie regeneracyjnej, początkowo narysowałem go bez części naramiennych, więc musiałem później do tego wrócić i to poprawić. I tutaj słowa Toriyamy, które są nieco starsze oczywiście. Vegeta nie sprawił mi problemu z rysowaniem. Początkowo zamierzałem, aby zbroja bojowa była noszona wyłącznie przez Saiyan, jednak z rozwojem sagi wymyśliłem fabułę Freezy i sprawiłem, że jego armia też nosiła tę samą zbroję. W ten sposób oddziały również zyskały poczucie jednolitości. Na koniec pomyślałem, że zbroja bojowa mogłaby przypominać wzory na ciele Freezy. W sensie, że wzór zbroi nawiązuje do głowy całej armii. Miałoby to sens. Dlatego narysowałem naramienniki nie jako część jego zbroi, ale jako część jego rzeczywistego ciała. Wyglądało to tak, jakby Freeza walczył w bieliźnie. Jednak po narysowaniu sceny, w której Freeza przekształca się w swoją drugą formę, nie miałem innego wyjścia, jak przyznać, że on również nosił zbroję bojową. No i tutaj Fenixys podsumowuje. Wygląda na to więc, że powrócił z czasem do swojego pierwotnego pomysłu, że jest to część jego ciała. Choć później pojawia się Freeza bez zbroi w Dragon Ball Super Broly, wtedy kiedy go widzieliśmy małego, wiele osób uzasadniało to w ten sposób, że od najmłodszych lat jego ciało nie było jeszcze w pełni rozwinięte. Krótko mówiąc, jeden wielki bałagan. Zgadzam się z tym. Moim zdaniem Freeza bez tych naramienników wygląda lepiej, to jest znacznie bardziej naturalne. Podobało mi się to, że nawet kolor twarzy i skóry Freezy był nieco inny, jak widzieliśmy go w Brolim, bo to po prostu sugerowało, że to jest gość, który tak samo się rozwija jak inni bohaterowie w sensie postacie. I jestem większym fanem tego, że tak jak to było w mandze Dragon Ball, Freeza podczas transformacji w drugą formę niszczy swoją zbroję, co nawet Krillin mówi, wow, zwykłym napięciem mięśni zniszczył swój Battle Jacket, swoją zbroję bitewną, no a potem widzimy w Resurrection of F, jak gość sobie wisi w tej komorze regeneracyjnej, w tym płynie i ma naramienniki. No i o co tu chodzi? No to jest kompletnie bez sensu, więc nie jestem fanem tego, ale jeśli miałbym być trochę uszczypliwy, to jest jeden z wielu przykładów, kiedy Toriyama wymyśla jedną rzecz, potem myśli sobie, że byłoby fajnie zrobić inaczej i w kolejnym dziele jest powiedzmy retcon i tworzy się bałagan. Nie jest to zdrowe. W tym przypadku mamy przejście z lepszej wersji na gorszą. To nawet nie jest tak, że mieliśmy coś słabego, coś takiego wątpliwego fabularnie, że ta zbroja wygląda jak skóra i że to jest skóra, a potem zostałoby to zmienione, że to nie jest jego skóra, że to jest po prostu zwykły armor, który noszą ludzie z armii Freezy i też Saiyanie. Nie, tutaj na odwrót zostało zrobione. Bez sensu totalnie. Grzmilu, pytanie do Koku. Czy przerobienie człowieka w androida ma w uniwersum DB jakiekolwiek negatywne konsekwencje? Androidy 17 i 18 z marszu zyskały ogromną siłę i wytrzymałość, którą mogą dodatkowo normalnie zwiększać poprzez trening. Mają nieskończoną energię, więc nigdy się nie męczą, nie da się wyczuć ich ki, wyglądają jak zwykli ludzie, a ich ciała zdolne są do rozpłodu. Nie widzieliśmy chyba też, czy w ogóle się starzeją i chorują. Czy Bulma byłaby w stanie powielić albo nawet udoskonalić technologię doktora Giro i stworzyć super wojowników albo ulepszyć naszych bohaterów? Chociaż każdemu człowiekowi by się przydała wytrzymałość i nieskończona energia. Myślę, że zanim Dragon Ball Super powstał, to sprawa nie była, już ostatnio o tym mówiłem, że nie była aż taka skomplikowana, bo androidy nie miały ki, nie mogły się wzmacniać, miały powiedzmy ludzkie cechy pokroju tego, że 18 oczywiście mogła mieć dzieci, ale to nie było tak, że one mogły się stawać silniejsze. A w Dragon Ballu Super się okazało, że mogą się stawać silniejsze, więc teraz pytanie, jakie są w ogóle minusy bycia androidem? Jeśli zakładamy, że tutaj nie ma mowy o jakimś na siłę przejęciu człowieka, wszczepieniu mu nie swoich myśli, czyli doktor Giro, który
wszczepił myśl, żeby zemścić się na Goku. Android 16 był akurat 100% maszyną, ale widzieliśmy na jego przykładzie, że on by chciał sobie dotykać ptaszki, że on by chciał sobie obserwować przyrodę i wiecie, łapać ptaszki. Był fanem fauny i flory, Taką łagodną naturę burzyła ta chęć nienawiści i niszczenia Son Goku, którą wszczepił mu Dr. Giro. Więc jeśli zakładamy, że czegoś takiego nie ma i Bulma, tworząc by androida, Bulma wtedy Android Sadze mówiła, że notatki Dr. Giro są zbyt skomplikowane dla niej, ale mamy obecnie Dr. Hedo, który jest pod tym względem też dużym geniuszem i był w stanie stworzyć Salamaxa na bazie notatek Dr. Giro i też stworzył Gammę 1 i Gammę 2. Więc myślę, że jeśli Bulma albo Hedo, albo razem mogliby stworzyć androida, albo przerobić kogoś na androida, cyborga w zasadzie, czy byłyby jakieś wady tego wszystkiego? No, to jest pytanie w zasadzie do samego zainteresowanego. Czy ktoś by się zgodził na stanie się cyborgiem? Bo ja na przykład nie chciałbym być cyborgiem. Nie chciałbym ingerować w swoje ciało w taki sposób, nawet gdybym pozornie miał tylko i wyłącznie fizyczne plusy z tym związane, fizyczne korzyści. Pewnie wiąże się też to z dużym ryzykiem i jest szansa na to, że postać taka na przykład nie przeżyje takiej operacji. Być może to jest największe ryzyko. Sowa. Już liczyłem, że pozdrowisz ludzi na budowie. Oczywiście, że pozdrawiam ludzi na budowie. Tym razem nie będę pozdrawiał tych wszystkich, których pozdrawiam na co dzień, ale zgodnie ze słowami Sowy, pozdrawiam wszystkich tych, którzy są na budowie, niezależnie od tego, czy budujecie coś swojego, czy pracujecie na budowie. Kto jest na budowie i słucha tego, ma teraz podejść do odbiornika, napisać komentarz i powiedzieć, co i gdzie budujecie. Chcę to usłyszeć. Chcę zobaczyć, ile osób na przykład kładzie papę na dachu. To też jest budowa, nie? W sensie takie prace wykonawcze w pewnym sensie, takie szeroko pojęte prace wykonawcze. Pozdrawiam Was i dziękuję za Waszą pracę, ale odnośnie pytania. Pytanie tyczy się Granoli i jego skróconego życia. Niestety nie pamiętam dokładnych liczb, ale wydaje mi się, że to Ronbo zabrał mu 150 lat i zostawił jakieś 3. Z tego co pamiętam, to tak było. Czy to skrócone życie opiera się o jego zegarek biologiczny, czy o czas w świecie Dragon Ball, albo o któryś konkretny kalendarz i jednostkę czasu? Pytam, bo zastanawiam się, co by było, gdyby Granola wszedł do komnaty ducha i czasu. Czy jest to glitch w Dragon Ballu, jako że tam czas płynie inaczej, to mógłby tam żyć przez tak naprawdę tysiące lat, a potem wyjść jak mu się znudzi? Czy też Granola poskładałby się po 3 dniach w ziemskiej komnacie ducha i czasu? Pozdrawiam i dzięki za trud przeczytania komentarza. Znowu zacznę od tyłu. Dla Granoli on bierze pod uwagę upływ czasu w komnacie ducha i czasu, a nie na zewnątrz. No bo gdyby tak było, to komnata ducha i czasu w ogóle nie miałaby sensu. A jeśli chodzi o jednostkę czasu, nagrywałem już kiedyś odcinek dawno temu tyczący się tego, kto rządził przed Zeno. I brałem tam pod uwagę stwierdzenia, konkretne liczby, czy nawet daty w świecie Dragon Balla, które padały w anime. Wiecie, ten kalendarz królewski, z którego Daishinkan korzystał, kiedy ogłaszał tak naprawdę dzień i godzinę rozpoczęcia turnieju mocy. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale moim zdaniem w świecie Dragon Balla jest jakaś ogólno przyjęta w kosmosie jednostka czasu, z której korzystają mieszkańcy wielu planet. I jest też ten kalendarz, z którego korzystają bogowie, bo wiadomo, że tam to rok wygląda nieco inaczej i tak dalej. Jeśli mamy na Ziemi rok 700-800, potem w Xenoversie 3 to będzie rok 1000, to wiadomo, że ten kalendarz różni się od tego, z którego korzystają bogowie. Ale przecież na planecie Sirial jakby rok nie trwa dokładnie tyle samo ze względu na to, że u nas rok na Ziemi to jest czas, w którym Ziemia okrąży Słońce. Ale wiadomo, że planeta Sirial ma prawdopodobnie nieco inną orbitę, bo krąży wokół innej gwiazdy i czas obiegu planety Sirial wokół tej gwiazdy krąży, zakładam, że krąży wokół jakiejś gwiazdy, nie musi trwać 365 dni w zaokrągleniu. Gdyby na przykład, nie wiem, Granola mieszkał na Plutonie, ile trwa rok na Plutonie? No długo. Rok na Plutonie trwa około 248 lat ziemskich. No i super, nie? Granoli zostają 3 lata, czyli tak naprawdę prawie 750 lat. Super. No nie. Smok, mówiąc mu to, ile mu zabrał i ile mu zostało, korzystał z jednostek, które są dla Granoli znane. Gdyby na przykład rok w języku Granoli nazywał się Bibumba, wymyśliłem to słowo przed chwilą, to mógłby powiedzieć: panie Granola, zabrałem ci 47 bibumb, ale zostało ci jeszcze przecinek 3. No i okej, Granola mówi: super, no to w takim razie mam sporo czasu, żeby tych Saiyan i Freeza wykończyć. I jeśli wrzucilibyśmy sobie to jeśli wrzucilibyśmy sobie to w przelicznik i wklepalibyśmy jego jednostki na nasze, to u nas by to było 153. Tak to widzę, więc nie opiera się to o zegarek biologiczny, opiera się to po prostu o
postrzeganie czasu bazujące na wymyślonych, na wytworzonych jednostkach czasu, które są po prostu narzędziem do tego, żeby jakoś określić nasze miejsce, jakieś odległość, jakichś wydarzeń od siebie. To jest Dragon Ball, o czym ja gadam? Więc turniej mocy w uniwersum GT. Kiedy Turles tutaj mi może nie podsunął ten pomysł, bo pomysł podsunął kto inny, ale ostatnio, nie wiem czy widzieliście, wrzuciłem wam mój skład na turniej mocy, gdyby turniej mocy odbył się na końcu Dragon Balla GT. I uważam, że jest to dobry pomysł na serię, bo ktoś tam napisał w komentarzu, żeby teraz zrobić Zetkę. Czyli na końcu Dragon Balla Z robimy turniej mocy, kto bierze udział w tym turnieju. Może to nie byłoby aż tak ciekawe, bo w sumie w Zetce to większość to byłyby postacie, które już znamy. Nie wrzucałbym tam żadnego Kibito chyba. A może Kibito i Shina, żeby zrobili fuzję. Ale no GT było znacznie ciekawsze, więc sporo też osób pytało, dlaczego na przykład bierzesz tego Umarlaka i tego, a tamtych 10 nie bierzesz. Ale ja to wytłumaczyłem, bo tak mi się chce. Bo to jest moja drużyna. Dlaczego miałbym brać smoki, które nie... Smoki przestały istnieć, 17 wybuch przestał istnieć, nikt tam nie poszedł do zaświatów, Piccolo ma swoją rolę, on nie może wyjść, szef mu nie dał wolnego, tylko Frieza i Cell, ich widzieliśmy. Ja nie będę sobie wymyślał. Dajcie mi spokój. Moja drużyna, zróbcie ze swoją, kurwa. Wilen Elożelo. Pytanie do Koku nie o Dragon Balla, ale o Out. Jesteś bardziej jagerzystą czy The Alliance? Alliance, tak to się czyta. I czy sądzisz, że Eren postąpił właściwie robiąc Rumbling? Fani do dziś, 3 lata po skończeniu anime, kłócą się. Eren miał rację? Eren nie miał racji. Pozdrawiam. Czy istotą tego anime nie było to, że nie było czarnego i białego? Nie było 1 albo 0? Tylko były odcienie szarości? Czy to nie istotą tego anime było to, że obserwując historię z danej perspektywy, utożsamiamy się z perspektywą tych postaci i jesteśmy w stanie zrozumieć ich wybory, a potem kiedy widzimy historię z perspektywy drugiej strony, to zaczynamy dostrzegać, że w sumie oni też mogą mieć rację, albo może nie rację, tylko swoje cele, swoje wartości, swoje traumy, bo tak naprawdę to anime się bardzo mocno opiera na traumach i Eren jest postacią, która działała tak ze względu na to, że chciała dobrze dla swoich, ale i źle dla innych. I jak ja miałbym być widzem tego wszystkiego, bo jestem tak naprawdę tylko i wyłącznie widzem, nie biorącym udziału w tym świecie, to ja uważam, że każda wojna jest zła i że wszyscy robili źle. To jest anime, w którym wszyscy robią źle, mając nadzieję, że będzie dobrze. I w ten sposób też działają ludzie trochę, nie? Popełniają te same błędy z nadzieją, że w końcu będzie dobrze, albo że ten cykl zostanie przerwany i teraz już na pewno nikt tego nie będzie robił. Moim zdaniem Eren z moralnego punktu widzenia, wybijając część ludzkości, nie miał racji, bo zrobił coś moralnie złego. Nawet bym powiedział, że bardzo złego. Ale z drugiej strony rozumiem jego perspektywę. I to jest w tym wszystkim moim zdaniem najfajniejsze, bo to jest anime, które jest nieco mniej oczywiste niż na początku się może wydawać. Patryk, pytanie do Koku. Jeśli chodzi o znowu androidy. Gdyby Jiro stworzył androida Broliego z Zetki, to byłby to idealny android? Nieokiełznana siła z technologiczną precyzją i brakiem ograniczeń typowych dla androidów. Jak myślisz? Postać doskonała? Broli i doskonałe w jednym zdaniu, zwłaszcza z Zetki. Nie sądzę, żebym wypowiedział kiedykolwiek takie zdanie, więc nie sądzę, żeby to była postać doskonała. Żeby android Broli był postacią, zresztą w BioBrolim już próbowali zrobić coś podobnego, nie wyszło. Pamiętajcie, jak działały androidy Doktora Giro. Doktor Giro miał ten moduł nieskończoności. Androidy z modułem nieskończoności, mówię tutaj o tej nieskończonej energii, im silniejsze były, tym mniej można było je kontrolować. Jeśli Broly z tak silną bazą miałby działać na tej samej zasadzie, to nie wiem, jak Giro musiałby go osłabić, albo w ogóle co musiałby zrobić, żeby móc nad nim panować. Więc pod kątem samym bitewnym to byłaby na pewno potężna postać, ale Broly sam z siebie w zasadzie też już ma tyle ki, że on się nie męczy. On non-stop rośnie w siłę, ma tyle ki, że ona się z niego wylewa. Czy on potrzebuje moduł z nieskończoną ki? No nie za bardzo. On potrzebuje kontroli, więc ja uważam, że przerobienie Broliego na androida by go osłabiło, bo ograniczyłoby go za bardzo. Jacek Wicher. Co sądzisz o efekcie odmłodzenia i wyszczuplenia Goku w Super Saiyanie God? Wiele osób to krytykuje, mówiąc, że wygląda jak leszcz, gówniarz, zbyt cukierkowo i tak dalej. A mi ten efekt się właśnie podoba. Ma swój urok, jest czymś wyróżniającym się na tle innych transformacji. W dodatku myślę, że taki młody i szczupły wygląd doskonale pasuje do statusu Boga. Krytykę chudej sylwetki Virusa zresztą też
też widziałem, niektórym starym fanom DB chyba się wydaje, że prawdziwe DB to same wielkie napakowane koksy. A przecież w klasycznym DB i w Dragon Ballu Z, zwłaszcza na Tenkaichi Budokai, ale nie tylko, był wałkowany wręcz do pożygu przekaz, że pozory mylą i motyw małego kurdupla, który składa wielką górę mięśni jednym ciosem. To jest świetny przykład prawdziwości powiedzenia, że fani DB nawet nie znają DB. W klasycznym Dragon Ballu było tak, jak faktycznie mówisz, że pozory mylą i to było od samego początku do samego końca, bo Goku, kiedy się pojawił na 23. Tenkaichi Budokai, też nie miał wielkich mięśni, a był bardzo szybki i dalej taki uśmiechnięty. Nie prezentował się jak jakiś potężny superbohater. W Dragon Ballu Z ze względu na zmianę modeli postaci i też na zmianę charakteru serii, fabuła nieco bardziej wyszła poza ziemię, że tak powiem, narodził się troszeczkę taki stereotyp, że Dragon Ball to są duże mięśnie, okrzyki, transformacje i mordobicie. I jest tak po części, ale te duże mięśnie to nie była kwestia tego, że Toriyama uwielbia duże mięśnie. Tak, zgodzę się, że rysował duże mięśnie. Duże mięśnie też rysował w kontekście Roshiego. W pierwszych rozdziałach, kiedy Roshi się zwiększył i tam ugasił pożar. Ja nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale zaryzykowałbym stwierdzenie, że ten stereotyp narodził się ze względu na to, że animatorzy rysowali czasem w ten sposób postacie. Wiecie, Ten Shin Han z olbrzymimi barkami, albo Goku na Namek, który ma tak wyżyłowane mięśnie na brzuchu, że można tam grilla robić. Jak sobie przypominam rozmowy, nie wiem, czy to były rozmowy Toyotaro z Toriyamą, czy to w ogóle były wywiady z Toriyamą, w kontekście już Dragon Balla Super, Battle of Gods, czy nawet Turnieju Mocy w mandze, Toriyama chciał zmniejszać mięśnie Goku, a Toyotaro je trochę zwiększał. Znajdowali taki złoty środek. Wiadomo, wtedy to już mieliśmy Ultra Instinct i w przypadku Ultra Instinctu też mamy dwie wersje. W anime był napakowany, w mandze był chudy, potem w mandze też się ten wygląd trochę zmienił, bo mieliśmy znowu napakowany Ultra Instinct. W kontekście stricte fabularnym uważam, że boska Ki jako typ energii, który jest przeraźliwie potężny, to ma sens, żeby postacie nie miały wielkich mięśni, no bo nie muszą mieć wielkich mięśni. Beerus jest tego najlepszym przykładem, Whis zresztą tak samo. To są szczupłe postacie, smukłe, które są w stanie niszczyć planety pstryknięciem palca. Więc ten koncept fabularnie po prostu pasuje, żeby Goku był chudy, ale wiadomo, że jeśli ktoś jest przyzwyczajony albo ma pewne oczekiwania, to potem nawet jak widzi takiego Kabbę, to akurat w przypadku Kabby tam nie było boskiej Ki, ale Kabba był taki, a nie inny. No, został w ten sposób narysowany. Mi akurat Kabba się podoba pod kątem designu postaci. Też już w transformacji ma nieco bardziej zarysowane mięśnie, też w Super Saiyanie 2. Ale czy to nie jest fajne, że są po prostu różne designy? Że to nie jest tak, że wszyscy są rysowani na jedno kopyto? Już wystarczy, że ludzie tam robią memy sobie, że każda postać w Dragon Ballu ma taką samą twarz. Co nie jest prawdą, ale są takie memy. Buczerowski, pytanie do Goku. Jak wiemy, Goku miał bardzo wyczulony węch. Czy wszyscy z rasy Goku, czyli Saiyanie, mieli tak? Czy on był jakiś wyjątkowy pod tym względem? Mam też drugie pytanie. Czy Goku przeszedł Zenkai Busta będąc zamarzniętym i uratowanym przez Sunów przy wieży mózgów? Drugie pytanie? Nie sądzę, żeby Goku był blisko śmierci. To był raczej taki... On nie był na pewno blisko śmierci poprzez rany bitewne. A tutaj chodziło raczej o rany bitewne. Jeśli chodzi o ten węch, myślę, że to jest kwestia tego, że Goku się po prostu wychowywał w dziczy przez długi czas i takie rzeczy mu się wykształciły wraz z wiekiem, wraz ze środowiskiem, w którym przebywał. No bo Saiyanie tak na dobrą sprawę średnio potrzebowali węchu, kiedy podbijali planety, a że Goku miał taki węch, mówię, to raczej kwestia mieszkania w dżungli. Chrisu, pytanie do Goku. Pamiętam, jak jakiś czas temu wspominałeś, że otrzymałeś w prezencie grę Hades 2. Czy miałeś już okazję w nią zagrać? Jeśli tak, to czy zauważyłeś zdolności głównej bohaterki, które moim zdaniem zostały zaczerpnięte z DB? Pozdrowienia ze Słupska. Pozdrawiam serdecznie. Nie zauważyłem tam nawiązań do DB, ale odpowiadając na pierwsze pytanie, grałem, skończyłem fabułę niecałą, ale mówię, to jest kolejny przykład tego, że jak ja widzę napisy końcowe w grze, to tracę kompletnie motywację, żeby w nią grać. I wiem, że tam dalej fabuła idzie po, powiedzmy, nie chcę tutaj spoilerować, bo gra bardzo mocno polega na fabule, więc nie chcę tutaj komuś psuć zabawy, jeśli ktoś jeszcze w nią nie grał. Sama gra jest świetna, uwielbiam Hadesa, uwielbiam gameplay, to jest jeden z moich ulubionych typów gier i bardzo długo sobie w nią grałem, ale mówię, jak zobaczyłem napisy końcowe, to mimo tego, że tam nie zrobiłem wszystkich achievementów, odinstalowałem. Dziewczyna na M. Jeszcze nigdy moje pytanie nie było w koku i nawet po napisaniu tego, czyli odwróconej psychologii, szanse, że teraz ono się tam znajdzie, są nadal nikłe. Ogólnie mam też wrażenie, że filmy z koku są rzadko ostatnio. To prawda, są rzadziej. Staram się aż tak nie spamować kokłami. A odnośnie odwróconej psychologii, w większości przypadków to na mnie nie działa, ale tutaj akurat pytanie chciałem wziąć do odcinka także. Czy gdyby oddzielić Kamiego od Piccolo, to czy charakter Piccolo powróciłby do stanu sprzed fuzji?
czy zwiększyłby wtedy dystans z innymi i ograniczyłby kontakt z Gohanem i Pan. Trochę byłby to ciekawy pomysł powrotu starego, dobrego Piccolo. Starego, złego chyba Piccolo. Nie sądzę, żeby on wrócił do tego stanu, ze względu na to, że w momencie, w którym on się scalał z Kamim, było powiedziane, że on jest podstawą tej fuzji. Kami wspomniał o tym, że on będzie tylko i wyłącznie dla niego wzmocnieniem. Można trochę odnieść wrażenie, że w tamtym momencie Piccolo zmienił też troszeczkę swój charakter, że może stał się nieco bardziej łagodny w kontaktach z jakimiś bohaterami, naszymi protagonistami, czy z Panem Popo, czy z Dendym, czy kimkolwiek innym. Moja opinia jest taka, że to nadal jest ten sam Piccolo, a Kami wzmocnił go tylko dając mu umiejętności, zwiększając jego poziom mocy, zwiększając jego wiedzę, ale nie wpłynął na jego charakter, bo Piccolo, jemu bardzo zależało na tym, żeby on nadal był sobą i chciał tylko Kamiego pochłonąć, żeby być silniejszym. I myślę, że tak właśnie było. Więc gdyby go oddzielić, Piccolo straciłby pewnie wspomnienia, chyba że na przykład zapamiętał to, co Kami miał w głowie i teraz to jest też w jego głowie. Wracając do clou tego pytania, to byłby nadal ten sam Piccolo, tylko że trochę słabszy. I może nie miałby Orange. Kto wie. Cannonball. Z tego co... Fajny nick. Cannonball. Z tego co pamiętam, to pytanie do Koku można zadawać pod każdym filmem. No okej. Te hantle, co widać na nagraniu, to już ozdoba, czy zdarza Ci się jeszcze za nie złapać? Ile bierzesz na klatę i biceps? Już się kiedyś chwaliłem i tutaj celowo używam słowa chwaliłem, bo to jest coś, czym się raczej chwalę, bo to dobry wynik, ale nie będę powtarzał. Chodzi o te hantle. Obecnie ozdoba. Obecnie ozdoba. Ale w kwestii ćwiczeń u mnie i myślę, że u dużej części osób to się jakby sprowadza do motywacji, a najlepszą motywację ma się, jak ćwiczy się z kimś, bo nawzajem się po prostu popychacie do tego, żeby trenować. Miałem tak w liceum, miałem tak na studiach, jak chodziłem na siłownię z kumplami, jednemu się nie chciało, to dwóch pozostałych ciągnęło za szmaty i szliśmy razem wszyscy. I zawsze tak było. Nawet w sobotę, jak robiliśmy nogi, nie? Nawet przyznam się, że nie chciało mi się chodzić, ale jak oni mówili idziemy, no to ja też nie chcę być jeden trening w plecy. No to jest dosłownie typowy Dragon Ballowy motyw, kiedy Vegeta trenuje na planecie Whisa, Goku się o tym dowiaduje i zostawia rodzinę i leci na planetę Whisa, bo nie chce zostać w tyle. Wiadomo, tam jest rywalizacja, a myśmy się jakby nie rywalizowaliśmy ze sobą w żaden sposób, bardziej się motywowaliśmy, ale trochę tak jest. Trochę tak jest właśnie, więc okej, prozdrowotność jak najbardziej. Ja zwłaszcza jako niedoszły WF-ista powinienem zwracać też Wam na to uwagę, że ruch to zdrowie, ale ja się aktywizuję powiedzmy inaczej. Nie obecnie na siłowni, tylko jeżdżę rowerem. To jest obecnie moja ulubiona forma rozrywki, spędzenia wolnego czasu na świeżym powietrzu, więc sezon się zaczyna, muszę dać rower na przegląd i też oczywiście pomaganie zajechanie w tym roku. Linki do pomagania zajechanie akcji charytatywnej, jak w każdym filmie, w opisie. A póki co, dzięki Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka, zostawcie suba. Zachęcam Was jeszcze do tego, żebyście weszli na kanał Maćka Over 9000. W czwartek odcinek ze mną, do tego też Was zachęcam, żebyście go obejrzeli, ale oglądajcie sobie też u niego inne filmy. Nie będę Wam zdradzał jego planów, bo to zostawię dla niego, ale polecam Wam kogoś, kto ma trochę inne zdanie, nie na wszystkie, ale na dużo tematów ma inne zdanie, więc poszerzajcie swoje perspektywy, ok? Poszerzajcie perspektywy. Miłego dnia życzę. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.